Eletricidade de Timor-Leste, empreza públika EDTL EP, oras ne'e daudaun monta ona unidade pré-pagu hamutuk 1220 iha munisípiu sira ne'ebé durante ne'e seidauk monta pré-pagu. Ekipa servisu husi Kompañia Estatál Eletricidade de Timor-Leste, empreza públiku, kontinua halo montajen fasilidade pré-pagu ba uma-kain sira iha munisípiu hotu. Vise-Prezidente EDTL EP, José Cabral Belo, ba jornalista sira iha Dili, foin daudaun esplika, ekipa EDTL EP iha munisípiu hotu halo identifikasaun no monta hela pré-pagu monofáziku, tanba kuaze tinan 10 komunidade barak mak uza eletrisidade sein kontadór pré-pagu. Ita servisu ne'e manas loos, monta pré-pagu, ne'ebé ita sosa iha fulan hira liubá, tinan kotuk, i mai to'o iha ne'e iha, se la sala iha outubru, ita-nia sasán sira-ne'e balu to'o mai ona. Entaun, ita komesa halo koordenasaun, servisu hamutuk ho ita-nia ekipa sira iha munisípiu para monta pré-pagu. I pré-pagu ne'ebé ita sosa ne'e hamutuk 120 mil unidades. Ya, barak liu, maioria maka pré-pagu monofáziku. I depois, iha mós trifáziku, i no mós AM, i lubuk ida ne'e. I hanesan ohin ha'u dehan katak ita hahú monta ona pré-pagu sira-ne'e tanba iha tinan hira liubá. Tinan kuaze tinan 10, tinan 7 to'o tinan 10. Ne'e komunidade barak maka la iha, sabe, kontadores, ne'e, pré-pagu. Entaun, iha razaun oin, ya, iha razaun oin, tanba sá mak iha tempu ne'ebá, balu dehan katak tempu ne'ebá ne'e, ita pré-pagu la iha. Entaun, osan la iha atu sosa pré-pagu, buat sira-ne'e. Desizaun EDTL EP atu monta pré-pagu bazeia ba analiza ekonómiku. Tinan kotuk konsege monta pré-pagu kuaze 76.000. Maibé depois ami sai tiha empreza públika, ita halo analiza ekonomia ho buat sira-ne'e hotu, katak ita deside atu halo, sosa lubuk boot ida dala ida para bele mai monta. Agora, ita-nia kliente ne'ebé seidauk monta pré-pagu iha tinan, to'o tinan kotuk ne'ebá ne'e por volta 76 mil, 76 ribu, ya. Ne'ebé seidauk hetan, seidauk monta pré-pagu ne'ebá. Ne'ebé ita-nia, ida be ita sosa ne'e ita sosa liu tiha. Sin, sin, sin. Ya, ne'ebé ita hanesan antisipa. Ita sosa liu tiha ne'ebé ita-nia pré-pagu ne'e to'o hela. Ita sosa liu tiha. Ne'ebé ita kontinua komesa husi dia 5 de, dia 24 de outubro, balu komesa dia 5 de novembru tinan kotuk, kuaze territóriu laran tomak ne'e monta ona. La'o ona. Ya, iha ne'ebá. Ne'ebé ita kontinua nafatin. Ya, kontinua nafatin. Ita-nia target ne'e, ita hakarak 76 mil ne'e tenke monta hotu ona. Ya, primeiru semestre, primeiru 6 bulan pertama 2022. Ne'e monta hotu ona para ita saida. Tuir dadus husi EDTL EP, kliente sira ne'ebé monta ona pré-pagu iha territóriu nasionál hamutuk 179.000 liu. Entretantu, uma-kain sira ne'ebé asesu ona eletrisidade hamutuk 83%. Nune'e 17% mak seidauk asesu ba eletrisidade. Atualmente, EDTL EP loke ona tenderizasaun hodi dada eletrisidade ba komunidade sira ne'ebé seidauk asesu eletrisidade. Janeiru to'o Dezembru tinan 2021, EDTL EP hetan reseita osan hamutuk dolar amerikanu tokon 34 resin. Reportajen Antoninhos Malai, Televizaun Timor Post.